Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae yawqghaq navluf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Nuisar of luf-ur laer aer-eu dawq teudawq-aq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq dawq pyeuf mae. Tawvlawr khawf nae iqnan mirtsaq khoertav hawghae ngae, nuisar maqof nya-eu jeq ghawqmyani jav gar yamawr-eu nga. Garkawv teu aqjeq mirnae pyeuflar-euq nga laer aqduimaf pyaev tser haw ngae, ngaq-euq jawrduq, ngaq-euq mirtsaq, ngaq-euq uvlanr-eu jeq, ngaq-euq uvlanr-eu duq, ngaq-euq tsawrjeuq, ngaq-euq tsawrhaq laer aer-eu garkawv teu baqdanae, ngaq-euq ngaq-euq laer aer-eu nuikhanr-eu baqdanae pyeuflar gar yamawr-eu nga. Ngaq-euq ngaq-euq laer aer-eu garkawv teu-aq, aqduimaf Miqyaer dawqkawq lafkhoer hawghae ngae, aqsurghaq-euq nuima nga laer aer-euq nar, naef Saqdaq-eu nuima nga laer aqduimaf yamawr taq-euq jeq pyeuf ma. Haeq tawvlawr durni, iqnan ngaq-euq ngaq-euq laer aer-eu teu, tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler nya-eu, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya-eu, tiqghaq tirghaq guirbeuv beuv beuv-aer lavcawv lavpyav lavsaef-eu laer aer-eu gar teu mrluf gar yamawr-eu nga. Ghawqmyani ghawqmya gar aqduimaf yamawr ngae tiqjawr, gar teu aqjeq janr mirnae mrluf nga laer aer-eu nar, aqduimaf Jarlif lafkhoer hawghae ngae, Saqdaq-eu gar teu-aq, lavcawv lavpyav lavsaef-eu laer aer-eu gar teu pyeufmae laer yamawr-eu nga. Tawvlawr khawf nae, aqyawfmaf nymr mrluf teu, tiqghaq tirghaq lavcawv lavpyav lavsaef-eu laer aer-eu gar mrluf teu, aqyawfmaf-anr bae aqsurghaq zmqluf nya laer, aqyawfmaf aqsurghaq zmq-eu keuka yapyeuf nya laer, aqyawfmaf lafkhoer Saqdaq urler nae tiqghaq tirghaq lavcawv lavpyav lavsaef-eu teu mrluf nya laer aqyawfmaf maqsiq nya-eu mirnae mrluf jeq pyeuf nga. Aqdir aqmar Miqyaer dawqkawq-anr siqnya-euq nmr, Miqyaer dawqkawq-anr hageuf nya-euq nmr, aqyawfmaf tawvlawr mr jeq maqngeur ya laer noeq-eu mya. Haeq tawvlawr durni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq-anr tiqpov par hawghae ma. Kalizaq deuq, ngar Kalizaq ma laer aerkhawf nae, iqnan saqlaq saqlaqma deuq, Kalizaq deuq, ghawqmyani tiqghaq tirghaq cawq maqcawq taf nya-eu, maqhageuf nya-eu, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya-eu garkawv teu ghawqmyani jav gar yamawr-eu nga. Nymr sarkaq lawr la. Yawqghaq nav-eu nmr aer maqngeur de. Tiqghaq nav nuigaq nuighoer byan jir ghawqmyani jawr-eu nga. Tawvlawr khawf nae myaqmyaq dzae-eu-aq, tiqghaq tirghaq cawq maqcawq taf nya-eu ghawqmyani pyavlar savlar taq gar yamawr-eu nga. Teu khawf nae aqduimaf Jarlif lafkhoer hawghae-euq nar, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aqjeq aer nga aernar, maqghoer maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aer-euq nar, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq gar yamawr-eu ma. Teumirnae aqduimaf aqdir aqmar maqgaq maqghoer nya-euq nar, Miqyaer maqsiq nya laer aer khoerghaq pyeufluf le lor laer tiqpov sar sawrlar paq-aer ghae-eu nga. Kalizaq ma laer aerkhawf nae, laf maqdaq nya-eu jeq, maqhageuf nya-eu jeq, aqcawq-anr bae sawr teq-eu jeq, aqcawq-anr bae jadoer-eu jeq, aqcawq-anr bae yarkhaq dar-eu jeq, ghawqmyani mrluf gar yamawr lar-eu nga. Nymr aqduimaf saqlaq saqlaqma deuq, Kalizaq deuq bae hawlef nar, tiqghaq nae tirghaq maqghoer maqgaq nya teu ghawqmyani jav gar yamawr ngae, aqdir aqmar maqgaq maqghoer nya khoerghaq nawr pyeufluf le lor laer tiqpov sar sawrlar par ghae-eu nga laer garkawv teu ja sawrlar jeq pyeuf ma. Iqnan mirtsaq khoertav tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler-eu, maqghoer maqgaq nya-eu, maqhageuf nya-eu khoerdeuq-aq, miqbeuv baf baf-aer maqpur maqsiq biq biq-aer lavcawv lavpyav lavsaef-eu jeq mrluf nga. Tawvlawr khawf nae aqduimaf Kalizaq lafkhoer-aq, maqpur maqsiq biq biq-aer miqbeuv baf baf-aer beuv-eu aryamq maqngeur-eu nga. Jarlif lafkhoer aqjeq aer-eu nga laer aer-eu nar, aqduimaf yadeuv-eu-aq, mawrlar-eu jeq-anr bae yadeuv maqngeur-a laer tawvlawr aertaq-euq mae. Aqduimaf maqmawrlar-eu jeq-anr saflar pawdzer nae tafler-eu jeq-anr dae yadeuv-eu mae laer aertaq-euq gar Jarlif lafkhoer yamawr-eu ma. Tawvlawr dur khawf nae, iqnan aqduimaf deuv-eu jeq maqloq ni, Jarlif lafkhoer jan nae caw tae-euq nar, tiqghaq-anr tiqjeq deuv maqloq ya. Lawrlaq, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu loq mae. Ghoer gaq-eu jeq byan loq ngar. Tsawrhaqzaq-anr tiqghaq-anr taef khawf nae nawr maqghoer maqgaq nya-euq nar, nawr nuigaq nuighoer teq-eu tsawrhaq pyeuf ngar laer yamawr lar-eu nga. Tawvlawr khawf nae aqduimaf yadeuv-eu teu-aq, naef Saqdaq murjur jur lar gar, naef Saqdaq zmq ghaq pyeufluf nar, nawr yadeuv-eu jeq loq nga. Aqjeq mirnae nga, naef Saqdaq teu-aq, aqgeu ghaq-anr ya lavcawv paq nga, ya lavpyav paq nga, aqgeu ghaq-anr zmq nae ya lavsaef paq nga laer, yawqha-anr khawf zmq lof-aer aqcawq-anr khawf nae janr nae zmq nae aqyawf gar mr paq nga laer hawcoer taq-euq ghaq pyeuf-eu mirnae, maqghoer maqgaq nya tsawrhaq Miqyaer maqsiq nya laer aer-eu gar aqdui maqkeuq ler-eu loq nga. Tiqghaq tirghaq yarkhaq maqdar-eu jeq, maqhageuf nya-eu jeq maqjav ni, tiqghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq maqbyan deuq-anr bae aer byan naeq-aer nae, maqnya deuq-anr bae maeqnaeq sawrnaeq-eu taeq teu loq nga laer mawrlar-euq mya. Aqdir aqmar nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, mirtsaq heusiq-anr ghaqler jir-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui yadeuv ghaq-anr bae-aq, aqdui ghaqler jir shawr-euq mae laer aermawf mya. Aqjeq janr mirnae aer-eu nar, nawr aqdir aqmar Yeqsur Kali bae jan-euq nar, nawr-aq mirtsaq heusiq nae taf-eu jeq, mirtsaq heusiq jav-eu jeq, aqdir aqmar nawr Yeqsur Kali-anr jan-euq nar, Garkawv teu dawqtawvluf-anr bae, dzoeqdzaq mrlar ghaq-anr bae, dawqtawvluf-anr bae ghaqler jir-eu aerkhanq yashaw-euq mae laer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqmeq. Iqnan, aqduimaf-euq baedzer jawrluf-eu, aqduimaf naeq-aer mawrlar gar jawrluf-eu aqcawq-euq zanrsanrkhof lafkhoer tiqpov hawghae ma. Paershuir zaqlanr laer aer-eu zanrsanrkhof lafkhoer jawr-eu deuq, tiq meuq nae tiq meuq irtawf lartawf-eu teu, tiq pu nae tiq pu cawqcawq taf-aer-ir teu, aqyawfmaf-euq guiqlanq sharnymr jav gar heumeuq-anr jawr-eu tsawrhaq khoermeuq-anr ir nae guiqlanq shar taf-ir nar, ngamaf-euq guiqlanq sharnymr taqlar laer kar-eu jeq maqjav. Aqyawfmaf maqhageuf nya-eu jeq maqjav. Aqyawfmaf daeqcaev lar-eu jeq maqjav. Aqyawfmaf cawq maqcawq taf nya-eu jeq maqjav. Kalizaq deuq-aq tawvlawr maqngeur nga. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq iqnan ghoer gaq-eu jeq byovlar taq gar yamawr-eu nga. Tawvlawr durni, guqdawq zaqlanr deuq-anr ghawqni tiqpov hawghae ma. Guqdawq zaqlanr teu-aq, tiq pu sair tiq pu ir ir-aer guiqlanq shar taf-ir khawf nae, ngamaf guiqlanq sharnymr-anr nawmaf-anr maqhageuf laer tiqjeq daeqcoeq lar-eu jeq maqjav. Tiqjeq maqhageuf nya-eu jeq maqjav. Aqyawfmaf ghoer lav ghoer caer hageuf-awr nae, ghoer lav ghoer caer cawqcawq taf gar yamawr-eu ma. Tawvlawr durni, aqduimaf Kalizaq deuq nga laer mar-aer, artiv teu tiv-ir maqle keuv nya-eu nga. Tawvlawr khawf nae, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr zaq ma, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrluf ma, Sanqpaq Yeqsur khaer-eu dawq-anr bae narhaq luf ma laer ghawqmyani ngaeqnya gar nae, tmr nya gar nae, garkawv teu-anr maqmr byan nya gar ghawqmya jeq yamawr-eu nga. Teu-aq aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngaq-euq tsawrhaq, ngaq-euq armaf armur, ngaq-euq ngaq-euq laer aer-eu dawq teu dawq nae pyeuflar-eu gar yamawr-eu nga. Teumirnae aqduimaf deuvluf teu-aq, miqbeuv baf baf-aer deuv maqngeur nga laer-aq, aqduimaf-anr deuvluf ghaq-anr bae aqduimaf bi ghaqler-euq nar, aqduimaf aqsur aqzaq kav geufluf nya. Aqgeu ghaq nae myawqkhaer bi khaer taq-euq nya laer sharnoeq lar par ghae-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf tiq meuq sair tiq meuq ir ir-aer, tiq pu sair tiq pu guiqlanq sharnymr ir ngae, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf nya-eu deuq ghawqmyani jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mq khoertav garkawv hawr nae siqbuir lanma-euq garkawv maeq ngae tiqjawr, nawr-aq ngamaf maeq lawr maqmaeq nya, nawr-aq ngamaf aer lawr maqaer nya, ngamaf lof-aer nawr maqmr nga. Teumirnae ngamaf nae maqtaf-eu tsawrhaq nya laer, nawr ngamaf jawrgar taqlar, ngamaf nawq-anr maqhageuf nya nya laer ghawqmyani sawrjae gar yamawr-eu ma. Ghaqkhaer Yorhaq nae boftaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr bae hawghae-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nae cawqtaq cawq de. Sanqpaq Yeqsur nae cawqcawq nar, ngamaf-euq saeqghawv lafghov nae bidov-ir le. Ngamaf tsawrhaq maqngeur, ngamaf-euq armur maqtaf laer tawvlawr taedov gar jir ghawqmyani yamawr-eu nga. Ghawqmya gar tiqduq duqlanq yamawr-eu nga. Teumirnae aqduimaf teu khoerghaq pyeufluf le lor laer, Yeqsur Kali-anr maqhageuf nya khoerghaq pyeufluf le lor laer aqduimaf tiqpov sar sawrlar par ghae nga. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghoer gaq-eu jeq laer aer-eu nar, Miqyaer nae bifnaeq ghoer gaq-eu jeq byan-euq nar, laqkhaq maqcaer nya-eu jeq maqjav, cawq maqcawq taf nya-eu jeq maqjav, aqcawq naeq-aer maqghoer maqgaq nya-eu jeq tiqjeq maqjav laer, tawvlawr ghaq bif lafkhoer nae ghawqmyani tiqkawv lof-aer ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma. Yagaq-euq yawqghaq nav khoertav ghovshaw nya-eu guiqlanq Yawsanr Miqyaer panmaeq naeqluf-ur laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr nae Aqda Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.